Bukhukjwk Supriya Debbarma sak hamya bai chopropjakmani yagulo GB saknai nogo tubuwi bono salchini tonikha. Salchini tonimani yagulo phano bono aro narwgwi manliya. Yagulo ILA saknai nogo tubui ma phaikha. Ulo bini nok nukhungni bini ma babusong, bini bai, bini dara mwnaisongrok jotono kaplai twtwi lukurokni thani kisaswk chubachu de mano hinwi tini sapung bwtharwi chubachu sanlaijakha aro oro. Hai phano se o bukhukjwk Supriya Debbarmano narwgwi manlailiya. Bo tini o naithok swngcharno yakarwi kwlangthakha. O hayungno yakarwi thana nangjakha. Bo thwikha, bini langma chokha hinwi chwng achomsa hor kuthuk jorao chwng koktwma mankha. O bukhukjwk Supriya Debbarma taklai bisa porikha hwnkheno bo college paikhamu, graduation complete wngwi thangkhamu. Bo MBB college o pori tongmani fifth semester o. Bini imang mukthang wngwi maliya. Bini ma babusongno pora pai poriwi phunuk kwlang maliya. Bo o naithok swngcharno yakarwi ma kwlangkha. Bini nok nukhungni joto lukusongno siring sorok yakarwi thangjakha. Tabuk nok nukhungni lukusong jotono kha khamlaijak, kaplaijak. Boro tongnani, boro chanani, tongthai jaga kwrwi hai se ma tongbai chasio. Jotono hoi soi chiri khoklaijak.